Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Bishi khushi pai kena yate apni khan age te ami khara kuri ase. Eneka laga homoi pabo nimite ami bishi prarthana kuri thaki kena aji olop homoi pa pra ahi ase. Isor toh bishi morom ase de koi kena aro bi koi di ase. Ami laga jiban opor te aro ami khan sob opor te Isor morom pa nimite ami khan bhal time homoi Isor logote spend kuri ase de. Etu Harvest Prayer Home te boha tu le Isor logote bohi ase. Isor toh apni laga hat, apni laga right side te Isor toh bohi kena ase, eneka bhabana kuribi de koi kena etu poila janai di ase. Ami yate bishi khushi pabole laga ekta kotha toh eneka ase ki, yate director, founder kokai pra atma laga kokai ase. Tai etu Harvest Prayer Home yate kiman jon yate Isor laga kam kuri ase. Apni khan nimite bi etu jaga tu le heaven te jaga bona laga ekdam bhal jaga yate pra apni khan hi nohoi, ghor manu khan, colony manu khan loi kena jabole laga jaga, Isor pra blessing kura laga jaga ase de koi kena etu testify kuri ase. Kiman jon fasting prayer te ami khan pongchi kena ase, nijor nijor laga plan ekta, Isor laga kiba ekta toh lobo koi kena thakibo. Apni khan yate pongcha tu le hosa laga mon pra, Isor pra koise, hosa laga mon pra kun bisari kena ahe, tai ke tu pai koise de. Etu karne mon khuli kena thakibi de. Aro Isor pra koise, "Blessed are the one who hunger and thirst for righteousness." Na? Etu karne ami khan righteousness sapha thaki kena, Isor ke biswas tu thaki kena, kun age jai etu wala tu hi blessing ase de koi kena koa laga aji ami khan logote remind kuri ase. Yate bi maiki khan bi bishi ase, mota khan tu iman na dikhe. Ki hoise ki jane, maiki khan bi bishi takat thaka pra ase naki eneka na. Hoile bi itya sob jaga te maiki khan bi bishi age jai ase de. Etu karne ami khan laga harvest kuribole laga tu mota ke anibole laga ase. Ami khan yate ama pra koa time te bi ami bishi blessing paise. Ami bi ekta ase koi kena ami bi Isor ke thanks di thakise. Ami khan mota khan ke harvest kuribole laga time homoi ase. Aro ami khan eneka maiki khan bi borta eneka ase, etu karne revival ja time te bi mota ke bi thake tu na, mota tu le main power thake tu. Etu karne mota khan yate counselor khan aro prayer warrior khan aro yate kiman jon fasting prayer lobole ahi kena ase. Apni khan ke etu hi kobole mon ase de. Harvest kuribole laga jaga bishi ase de. Ami khan dur te, hoi, Nepal toh alag country ase. Tate najane bi yate harvest kuribole laga bishi ase. Bishi ase. Nijor laga ghor, nijor laga choka te bi, nijor laga mota ke harvest kuribole time moi bishi ujaise. Nijor laga bacha ke bi harvest kuribole ujaise. Neighbor khan ke bi harvest kuribole laga ujaise. Bishi ase harvest kuribole laga. Ekta ekta uthai kena, ekta preach kuri kena pulpit te alag alag jaga te najai le bi, nijor laga jaga, nijor laga ghor te bi harvest kuribole laga bishi ase de. Eneka laga harvest kuribole laga ami khan ki plentiful of field tu bishi dangor ase koa tu ami khan sob ke di kena ase de. Yate pulpit te khara kuribole, khara kura manu ke dia laga nohoi. Preacher khan ekla ke dia nohoi. Sob individual te harvest kuribole laga dina ase. Etu nimite moi etu hi challenge kuribole mon ase. Harvest is plentiful, but the laborers are few. Bishi kumti hoi jaise. Recently, jua kali bi ami suku pra dikha laga, moi mistri bisari thakise, ghor te olop kiba ekta plaster kuribo koina. Poisa thori na bisarile bi napai to. Etu nisna, no? Hosa la bi kam kuribole laga manu nai to. To Isor laga kam kuribole kile kumti nohobo? Dunia laga kam kuribo nimite bi iman alsi hoi jaise. Isor laga kam kuribole to tok to bishi tok ase. Hoile bi tate khushi ase ho, tate shanti ase ho. Koi kena ami jua kali bi bishi moi nijor kam kuri kena bishi study kuri thakise. Ase bishi khushi paise ami khan mili kena Isor kam to. Bishi kheti kuribole ase, hosa bi harvest to bishi plentiful ase de, koi kena etu kotha pra rukhi di ase. Apni khan ekbar morom pra, etia pra, prarthana to loi kena jabo nimite kokai moi jon kneel down kuribo, apni khan laga prarthana lagi ase, prarthana kuri dibi. Kneel down kuribo, tai khan prarthana kuri dibi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Thank you.